Byenveni dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi dan topik konversasyon, nou pou tras en pti pe listwar Lasanble Nasyonal pandan sa 28 an dan Trwazyenm Repiblik. Pour ed mwan fer sa ozordi, nou annan Clerk sa Lasanble, Madanm Tania Isaac, ki'n zwenn mwan la lo plato pour donn nou en pti pe plis detay e osi son rol konman Clerk dan sa Lasanble dan sa Trwazyenm Repiblik. Alors, Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Madanm Isaac, bonzour, konman ou sava? Bonzour, Carole. Mon byen, mersi. Mersi pour donn mwan sa privilez pour mwan vini la bomaten, pour mwan vin dan sa progranm Bonzour Sesel. I en privilez ki mon apresye, ki mon kapab vini. Mon dir ou mersi, bon, osi, i en plezir pour nou akeyir bann dimoun dan topik konversasyon, sirtou la, en size ki nou pe koz lo la, 28 an dan Trwazyenm Repiblik, e ou menm, ou rol konman Clerk dan sa Trwazyenm Repiblik. Toudabor, donn nou en pti leksplikasyon, lekel Tania? Tania i en madanm ki marye, mon annan de zanfan. Mon annan apepre 21 an ki mon pe travay konman en civil servant. I annan plis ki 8 an depi ki mon pe travay avek Lasanble Nasyonal, kot mon'n fer bann diferan rol. E apre mon'n ganny promosyon pour vin Deputy Clerk, e lannen pase mon'n vin Clerk Lasanble. E i en travay ki demann bokou. Me selman, i en travay ki mon enjoy pour mon fer. Ou ganny promote depite, apre pour vin Clerk, ou'n pas atraver sa parkour. I ti en challenge pour ou? Pour Deputy Clerk, apre vin Clerk, i pa'n vre, i en challenge, wi. Akoz letan ou depite, ou pe travay avek sa dimoun ki li ki ansarz sekretarya. E letan dan son labsans, se ou ki oversee, me selman toultan li ki dan sa pozisyon. Me selman letan ou ki dan sa pozisyon konman the head ou menm. E la tou sa responsabilite i, konman i dir, the buck stops with you. Tonm lo ou la. Ou tonm lo ou la. Ou ki bezwen fer tou sa bann desizyon, e ou ki bezwen donn sa direktiv stratezik, dokiman, lo kote ou le sekretarya i ale. So, i annan en pti gin sa diferans, me selman still letan ou pe fer li konman Deputy Clerk, ou still annan sa bout ki ou ki bezwen ou menm ou step in dan bann sitiasyon kot Clerk pa kapab fer, i absan, e ou bezwen fer li. So, i annan sa challenge, wi. I annan sa challenge. Wi. Me ou kapab overcome li. Wi, definitivman. Nou kapab overcome li akoz i en travay ki demann bokou, me selman i annan bann core values ki vin avek. E par egzanp, enn de bann core values ki nou annan, ou bezwen en dimoun ki enparsyal, e sa, en dimoun ki onnet, en dimoun ki annan lentegrite. Akoz ou pe travay avek bann politisyen. E politisyen, zot ki fer politik. Ou konman sa sekretarya ki travay avek zot, ou bezwen ou enparsyal dan ou travay, enparsyal dan servis ki ou donn zot. E ou bezwen annan entegrite dan en fason kot bann lenformasyon ki ou ganny akse avek, ou bezwen keep li dan en fason konfidansyel, e dan bann fason ki ou deal avek lenformasyon, e lapros avek bann manm diferan kote, akoz i annan diferan parti politik. Wi, wi. Wi, so ou bezwen annan sa lapros parey pour tou. E pa pour koz avek enn en fason, e lot ou pe koz avek en lot fason, e ou pe bezwen fer sir kwa ki ou pe dir, e sirtou dan mon pozisyon ki mwan mon ete, ou bezwen fer sir pour dir lafason ki ou apros zot, i en fason ki ou pe koz byen avek zot, ou pe get zot bezwen, ou pe kominike dan en fason ki neutral, e sirtou ou bezwen fer sir, sirtou letan ou pe koz avek bann leaders, akoz mwan, akoz dan sa pozisyon, ou pe liaise avek bann leaders, ou pe liaise with the speaker, e toultan ou bezwen ganny vwar konman ou pa pe take okenn sides. Ou pa pe choose sides. Wi, wi, wi. Ou konnen pour dir i annan sa the minority rights, ou bezwen annan the majority rule, ou bezwen konpran byen sa. E letan ou pe interakte avek zot, sa, ou bezwen montre sa lentegrite. Ou bezwen pa montre konmsi ki sa i pe enfliyans ou, ou pe tonm dan son kote, oubyen sa i nou pa pe gete dan menm fason. Ou toultan bezwen konsyan ki ou pozisyon i en pozisyon kot bann manm pe ekspekte sa de ou. E prezan, ou bezwen toultan pe montre sa kalite lapros anver zot. Eski sa ki, letan ou vin ver zot koumsa, eski sa ki ou osi ou ekspekte de zot? Ouswa i annan toultan, i annan bann pti dezakor? I annan bann pti dezakor, me selman nou konman sekretarya, nou ganny train, nou ganny train. Par egzanp, mon a profite pour mwan dir la ki pour ou travay avek sekretarya Lasanble, ou ganny sa bann training de baz. Par egzanp, si ou pe vin en researcher, ou pou ganny sa training research. Me selman resers, i pa parey letan ou pe fer li dan Legzekitiv, avek letan ou pe fer li pour Parliament. I en pti pe pli spesifik akoz ou pe get tou keksoz, ou pe get, manm i get tou keksoz, zot get lekonomi, finans, zot pe get lanvironnman. So, ou bezwen aprofondir plis ladan e bann kalite papye ki ou prezante pour zot, ou bezwen fer sir pour dir ou pa pe donn ou lopinyon personnel, ou pa pe donn lopinyon politik, e ou donn zot lenformasyon, e zot ki fer zot desizyon baze lo sa lenformasyon ki factual ki ou'n donn zot. E sa i fer ki nou bann staff, zot bezwen ganny sa training, sa exposure avek bann lezot Parliament. Akoz napa liniversite pour ou al aprann ki mannyer pour travay Parliament. Savedir ou aprann lanmenm. Ou bezwen aprann lanmenm atraver bann pratik ki ou anmase, bann bon pratik. E pour ou ganny bann bon pratik, ou bezwen ale dan en lot pei. Ale dan en lot pei e avek enteraksyon ki ou fer avek bann lezot dimoun ki dan menm pozisyon avek ou, then ou vwar bann fason fer ki ou dir, be sa i bon pour mwan adapte se mwan, e ou anmenn kot ou. I annan bann pti short courses ki ou fer, e sa i agrandi. E byensir sa bann short courses again, i zis bann good practices menm. I zis eksplik ou ki mannyer ou pou fer keksoz en pti pe pli byen, e zot pou dir ou, pou dir kot mwan ase, e ou dir, be sa ti a mal, mon ti ava vin fer dan mon pei, mwan osi. So, ou ganny sa bann exposures koumsa ki prezan i fer ou, letan ou vini, ou osi ou met sa an aplikasyon, e prezan lapros ki ou annan avek ou bann manm. Ou vwar pour dir ou annan sa lapros en pti pe pli profesyonnel dan lafason ki ou enterak avek zot, bann servis ki ou donn zot, i vin en pti pe pli spesifik, i vin en pti pe pli statistik, pli factual, e tousala i bann keksoz ki bann staff Lasanble zot aprann. E zot bezwen fer li toultan, ankor sa bann zafer, bann core values, parey nou dir, e i demann en kantite. En kantite zefor, e ou bezwen en dimoun ki dinamik. Ou bezwen en dimoun ki constantly lo ou lipye, pe mazin vitman en solisyon. E ki pozitif, en dimoun pozitif. Fodre en dimoun ki pozitif, fodre en dimoun ki pare pour aksepte criticism. Akoz manm pe ekspekte keksoz la. Pou demann en keksoz zot ti pe rode depi yer zot. E ou bezwen la, an se moman, se ou en solisyon pour li. Akoz se sa ki pe vin rod ou. E se sa ki en sekretarya i sipoze donnen, ou sipoze donn sa servis ou. E manm ler i pe vini, i pe vin rod sa servis avek ou. E ekspekte ou delivre la. I pe ekspekte ou delivre yer. Konmsi yer sa servis. So, ou bezwen toultan, e ou bezwen toultan osi reste azour avek bann nouvo devlopman ki annan. Rezyonal, enternasyonal, e nou annan bann diferan lorganizasyon ki nou afilye avek. Par egzanp, Commonwealth Parliamentary Association, International Parliamentary Union, SADC PF, ki SADC Parliamentary Forum. So, tou sa bann lorganizasyon la, zot donn ou bann training, ou ganny sa bann exposures, bann komite avek bann dimoun ki dan bann diferan pozisyon, e menm annan bann latasman ki ou ale avek bann diferan parliament, kot ou ganny sa exposure, ou vwar lafason ki zot fer koz zot, e annan bann keksoz ki ou dir, be mwan la mon kapab anmenn Sesel, e mon kapab servi. So, sa se lafason ki zot deal avek bann manm, sa ki lafason ki zot handle sa sitiasyon. So, sa i bann keksoz ki ou kapab aplik li si dan ou pei. Ou kapab aplik avek ou bann manm. Zisteman, ou nonm enternasyonal, ou nonm sa mo lafason ki mon anvi demann ou sa kestyon. Enternasyonalman, dan bann parlman, dan bann lezot lasanble, letan i annan en madanm ki clerk, zot ganny dir Honourable Clerk. E pour ou, dan ou leka, nou pa tro tande zot dir ou sa, nou plito tann Madanm Clerk. Well, i en term enternasyonal osi, li, sa term Madanm Clerk. Ou konnen, i zis en term ki servi pour donn respe pour sa pozisyon. Bann manm, nou donn zot, nou apel zot bann onorab. E prezan, letan ou pe adres sa pozisyon clerk. Akoz pozisyon clerk i en term ki servi dan bann Commonwealth countries. E Sesel i parti dan Commonwealth, so nou servi sa term clerk. I annan pei ki ou apel sekreter zeneral. E Sesel, li, sa pozisyon clerk, i parey en sekreter prensipal dan Legzekitiv. E letan i dir Madanm Clerk, i zis pe donn li sa respe, sa pozisyon, Madanm Clerk. Ou kapab servi Madanm Clerk, ou kapab servi Honourable Clerk, toulede i bon. Wi. E zisteman, pour sa 28 an, anba Trwazyenm Repiblik, ki zot in prepare ki pou fer pour komemor sa laniverser, okenn progranm aktivite, ki zot pe fer egzakteman? Wi, Carol, nou ti ava swete, si ti napa COVID, nou ti pou fer li avek en pti pe pli gran lanpler, akoz nou, nou kontan fer bann aktivite toulezan, menm si pa en big year, par egzanp, 25 an, 30 an, me selman nou le komemor sa sak lannen. Sa lannen, nou bann aktivite i plizoumwen bann aktivite ki low cost. Nou pe, par egzanp, annan center spread dan Nasyon, kot nou pou donn en pti pe plis lenformasyon lo travay ki sekretarya pe fer. Nou annan en progranm radyo avek SBC menm, kot nou pou vin koz en pe lo behind the scene. Akoz annan en kantite dimoun pa konpran vreman ki staff sekretarya i fer letan i annan en sitting. E sa i donn en pti avangou, petet zot pe rode, be clerk ki fer ler i asize dan Lasanble, i pe tipe lo en laptop devan li, zot dimoun pe rod sa bann lenformasyon. So nou dir annou fer sa, zis pour nou eksplik dimoun kwa ki go on letan i annan en sitting. Ki pa tou keksoz ki stand still, zis nou travay avek sitting, me annan lezot travay ki pe pase. Apre, nou'n fer round table, kot nou'n anmenn bann manm dan bann diferan Lasanble ki presedan, e la, sa ki la. E nou'n swazir bann manm ki dan sa bann diferan Lasanble, pour zot kapab vin koz lo sa evolisyon. Sa evolisyon Lasanble, e kwa ki zot in war ki'n sanze, ki bann amelyorasyon, ki bann challenge ki zot in pas ladan. E prezan, en lot ankor ki nou'n fer, nou pe award, nou pe fer en awarding ceremony, kot nou pou reward nou bann staff ki'n fer bokou letan. Akoz annan staff ki'n Lasanble plis ki 20 an. E apre nou annan bann manm osi ki dan sa enn Lasanble, ki zot osi fer plis ki 30 an. I annan manm ki'n fer 30 an, i annan manm ki'n fer 10 an, ki'n retournen. E so, sa i en fason zis pour nou reward zot. E apre nou bann staff osi, akoz i annan bann lorganizasyon ki pa fasil pour retain staff. E nou, sa i en fason pour nou montre staff sa lapresyasyon pour sa travay ki zot pe fer dan en lanvironnman ki very stressful. I zis pour montre, pour dir nou apresye zot, zot travay, zot bann devouman. E en lot keksoz ankor ki nou'n fer, nou pe lans nou zenerik. Akoz zenerik ki Lasanble i annan, i zenerik ki SBC i annan. I annan. So prezan nou, lefe ki nou annan nou nouvo Media Operation Unit, nou pe lans nou nouvo zenerik ki nou pou lans li lo YouTube, e nou pe rebrand nou YouTube osi, akoz Lasanble i annan en YouTube channel, kot sitting i ganny montre live. E tousala i bann aktivite ki nou pe fer. Nou ti a wish nou ti kapab fer li en pti pe pli gran lanpler, petet annan bann egzibisyon e lezot keksoz. Me selman sa pa pe fer nou akoz nou konnen nou dan en sitiasyon pandemik kot, wi, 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 bann protokol e osi larzan osi pa permet nou avek nou bidze ki'n koupe. So, prezan nou'n being creative sa lannen, nou'n deside pour nou fer bann keksoz ki en pti pe al plis virtual, nou kapab dir, al online, al fer bann keksoz ki pa pou depans larzan. Mon bliye pour mon dir osi ki nou pe compile osi tou bann SONA, State of the Nation Address, ki tou bann prezidan in fer depi 93 ziska lannen pase. E prezan nou pe donn the response of sa de leaders, ki konman, par egzanp, ou konnen pour dir konmans avek the leader of the opposition, apre the leader of government business. So nou pe war zot larepons. E prezan dimoun ava ganny sa avangou. Zot ava vwar ladan, be ki zot ti pe dir, ki ti bann polisi, wi, lontan, la, prezan ki bann, wi, wi, fer bann konparezon, be ki zot ti dir, ki'n ganny fer, kwa ki'n amelyore, lekel petet ki ti marse, ki pa'n marse. So sa i en pe bann deroulman konmsi ki Lasanble over sa 28 years, so sa la ava ganny vwar par bann aktivite ki nou pe fer. Wi. Ou nonm lo kote staffing, zisteman, mon anvi demann ou, konbyen staff dan Parlman ki fer sekretarya? An se moman, nou apepre 44 staff. Nou 44 staff, e letan ou mazin sa kantite keksoz ki arive dan Lasanble, mon krwar letan ou konpar li avek bann lezot, sa lezot de brans gouvernman, ou pou vwar en pti gin. En pti gin. En pti gin staff konpare avek Legzekitif, ki annan tou, ki annan 13 diferan minister, e ou pou koz lo Zidisyer, ki annan li dan Supreme Court, ki annan Court of Appeal e lezot. Ou vwar ki Lasanble i annan en pti gin staff. Me sa bann staff, zot ganny eparpiye dan bann diferan units. Nou annan en unit ki apel Parliamentary Reporters Unit, Akoz zot tip verbatim, savedir tou keksoz ki ou dir dan Lasanble, zot pe tipe zot. E sa i sorti apre konman verbatim, kot ou al online, ou kapab vwar. E sa i annan depi 1993 sa, ki piblik i kapab ganny akse avek. Si zot demann nou, nou donn zot. E i annan bann ki nou met, ki nou fer li available osi lo nou website. E apre nou annan nou unit pour PR, nou public relations, kot li ki promot Lasanble, zimaz Lasanble, li ki koz lo rol Lasanble, e li ki interakte avek piblik e tousala. So sa i nou PR. Apre nou annan sa media operations ki mon fek koz lo la. Li i sa unit ki actually en pti pe nouvo, akoz nou'n anvi vin endepandan avek, dan lafason ki nou montre nou bann zimaz Lasanble. Akoz SBC ti annan en constraint li osi. I ti annan en pti gin staff li osi. E zot war zot letan i pran avek sa coverage Lasanble, letan dan sitting. So zot pa ganny sans pour fer zot bann progranm. E prezan sa ti al byen avek nou stratezi pran kontrol nou bann zimaz, pran kontrol lo coverage nou sitting. Akoz dan lemonn antye, bann parliament la, zot annan zot prop broadcasting unit, kot zot ki montre zot bann manm dan zot sitting, dan zot komite, si zot al an deor pour fer vizit, se zot ki fer sa. E prezan sa unit ki fer sa, zot fer sa, i annan trwa zot ladan. E i fek konmanse, i fek nouvo, me selman already zot deza annan en plan travay ki zot pou fer. Apre nou annan another information center ki library, kot bann manm i ganny bann lenformasyon accurate ki zot bezwen, par egzanp bann bills, bann acts ki zot bezwen, si zot pe get en lalwa, zot kapab get, zot anvi al gete ki'n pase avan, zot al kot library e zot ganny sa. Apre nou annan nou unit IT, ou bezwen, pour fonksyonnen, pour ganny internet, ou bezwen, pour fer, wi, wi. Seksyon IT. Wi, wi, ou bezwen fer sir microphone pour marse dan chamber, ou bezwen sa seksyon IT pour fer sir pour dir tou bann keksoz elektronik pe marse, pe fonksyonnen. E apre nou annan nou seksyon housekeeping, tre, tre enportan, nou seksyon housekeeping, akoz zot ki fer sir pour dir bann manm zot pe ganny refreshments, zot pe fer sir ki landrwa i reste prop, even chamber i ganny reste prop, i ganny sanitize dapre bann lenstriksyon lasante. So zot tre enportan, zot fer sir ki konman committee rooms i prop, bann manm pe ganny zot, mannyer dir sa, i konfortab pour bann manm servi. Zot dan comfort zone konmsi, en? Wi, wi, wi. E apre nou annan nou maintenance team, zot ki keep, zot fer sir ki nou bann grounds i reste zoli, koup zerb, met bann zoli fler, anbeli landrwa. E sanmenm sa letan ou vini kot Lasanble, ler ou pe gete kot ou vini, ou vwar pour dir konmsi i byen aranze, nou pe esey met bann plant andemik, zot pe fer sa, kantite travay i ganny fer toulezour par nou team maintenance. Wi, wi, apre zot maintain the building, kot i ganny paint, zot fer en pti touse isi, en pti touse laba, toulezour. Nou annan nou team research and legal. Nou team research and legal, zot ki travay ek bann komite. Dezan zot sa, zot bann legal minds ki donn sa bout legal dan komite, kwa ki pou fer, e pour sekretarya osi donn nou sa bout legal, ler nou pe deal avek bann keksoz ki annan pour fer avek staff, bann polisi, zot ki ekrir. Apre zot ki fer resers pour bann manm, pour zot mosyon. Ler zot pe travel, zot anvi annan en speech pour fer, se sa unit ki ed zot. Nou annan nou team accounts, ki fer sir pour dir finans pe mars byen, nou pe azour avek tou sa bann egzizans ki finans i demande, larzan pe ganny depanse byen, e bann manm, zot pe ganny sa bann, zot pe ganny resours ki zot bezwen. Dan nou team administrasyon osi ki fer sir ki bann proze Lasanble pe marse. E tou keksoz pe, si pou al lo tender, procurement, si pou bezwen transpor, e so on, sa nou team administrasyon. Wi, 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 tousala, zot annan bann diferan managers ki okip sa bann diferan unit, me selman, wi, se dan clerk ki li ki oversee the secretariat. Mon pe hope ki mon pa pe bliy okenn personn, okenn unit la. Letan mon pe koz avek ou, mon krwar mon nonm preski tou. Wi, e zisteman, letan ou pe nonm staffing and everything, i annan en pti montaz ki Travis in fer pour nou, zisteman, pour anmenn nou pli profon dan sa Lasanble, dan diferan part, bann diferan staffing, ki mannyer zot keksoz i deroule, ki nou pou envit ou pour swiv. apel Jeline Gat e mon travay isi kot Lasanble Nasyonal konman manager resours imen. Mon louvraz basically konpri lo konmansman menm pour atrakte bann potential employees. Nou konsider nou lekor konman en employer of choice, byensir, enn ki konpetitif. Apre i annan son bann lezot eleman training ki vin avek e devlopman, akoz sa nou krwar en kantite ladan. Nou osi travay en kantite avek bann lezot heads of unit, akoz zot ki basically baze avek zot bann staff, zot ki travay pros avek zot staff, zot ki konnen ki bezwen zot staff. Alor ansanm nou fer sir ki nou lekip i enn ki kontinyen progrese e bouz devan. Msye Godefroy Hermitte, mon direkter zeneral kot Lasanble Nasyonal e mon responsab pour Corporate Services avek Facilities. Anba mon konponan, i annan de bout prensipal. I annan lo kote accounts e osi lo kote ladministrasyon. Lo kote ladministrasyon, nou annan nou housekeeping, nou annan maintenance e osi nou responsab pour resepsyon. E lo kote accounts, byensir, i deal avek nou bann zafer finans. E laba nou process tou bann keksoz ki annan pour fer avek peyman ladministrasyon, bann asset Lasanble, e osi fuel ki nou issue avek bann drivers. So, nou travay i vreman annan en lenportans signifikan dan Lasanble, parski non selman ki nou donn sipor sekretarya, me osi nou donn sipor bann manm. Mon apel Jim David, mon maintenance supervisor kot Lasanble Nasyonal. So mon louvraz i konpri pour maintain Lasanble building avek compound, precinct Lasanble antye. So nou annan en zarden deor, Commonwealth Garden ki deor Lasanble. Apre nou kit Lasanble prop a tou kou. Mon apel Thelma Julie, mon travay National Assembly dan seksyon Information Center. Nou seksyon i konpri trwa unit, trwa operational unit ki konpri library, archive, museum. Nou main role i se ki nou bezwen fer sir nou fulfill bann demann bann parlman avek bann lenformasyon otantik pour zot kapab delivre zot travay. So, nou basically anmas bann rapor nasyonal e osi ki byen ki enternasyonal. Apre nou annan koleksyon liv baze lo lalwa Sesel e pli zeneral. Departman Relasyon Piblik i responsab pour promot e protez limaz Lasanble. I osi responsab pour fer sir ki tou lenformasyon ki ganny trouve lo website e bann social media pages Lasanble i korek e azour. Nou osi sansibiliz bann manm piblik lo travay Lasanble pour fer sir ki zot pli konpran ki arive dan Lasanble. I annan bokou term ki ganny servi dan Lasanble dan lasemenn ki kekfwa nou pa vreman konpran, me se nou departman ki fer sir pour dir nou eksplik sa bann term ki zot kapab vreman konpran ki pe pase e akoz sa bann term i ganny servi osi. Byensir, nou fer sir ki nou fer bann outreach activities, kot nou al parfwa dan bann lekol ouswa dan bann lenstitisyon pour nou eksplike akoz Lasanble i egziste e ki son valer e son lenportans. Se byensir Departman Relasyon Piblik ki donn bann media houses lenformasyon lo bann aktivite ki pase dan Lasanble Nasyonal, ki zot byen kapab raport lo sa bann nouvel aler, e byensir nou fer sir ki nou donn bann portre ouswa video ou menm bann press releases ki zot kapab share avek members of the public, ki tou dimoun i vreman konnen ki pe pase dan Lasanble tou le semenn. Mon apel Vincent Khan, mon Media Operation Officer kot Lasanble Nasyonal. Unit Media Operation dan Lasanble Nasyonal i responsab pour filmen e difiz sesyon Lasanble an direk. Nou unit i servi kamera e lezot lekipman fotografi e videografi pour anrezistre, rikord, difiz e gard rikord bann miting ek lezot levennman, sirtou bann sesyon Lasanble Nasyonal an direk. Mon apel Gina Com e mon responsab unit resers isi kot Lasanble. Nou bann travay en pti pe, nou asiste bann manm parlman avek lenformasyon e analiz dan diferan laspe ki asiste zot dan zot rol konman bann lezislater e osi dan zot rol reprezantatif. Nou asiste zot osi dan zot louvraz konman bann manm komite e osi bann staff parlman. Nou compile bann rekomandasyon, bann diferan mosyon ki ganny table, bann deba dan Lasanble. I'm the Senior Legal Officer to the National Assembly, and my role here is to review legislation, primarily bills, that comes through to the Bills Committee. Additionally, I provide internal advice to the Speaker's office and to the Office of the Clerk, and I'm involved in reviewing and updating internal policies. Konman direkter, mon rol se pour zer tou laspe administratif son lofis, enkli son bidze ek staff. Lezot mon bann responsabilite i enkli lyezon ant nou lofis ek Sekretarya Lasanble, lofis lede leaders e lezot kliyan ek partner lokal, rezyonal e enternasyonal. Mon osi asiste Speaker ek son bann resers, korespondans e preparasyon son bann diskour ek rapor, parmi lezot. Dan son labsans, mon zer son biro e asire ki menm si i pa la, son biro i kontinyen fonksyonn byen avek en o nivo profesyonalizm. Mon apel Antoine Rose, mon travay kot Lasanble Nasyonal konman Sergeant at Arms. Mon louvraz isi kot Lasanble Nasyonal se responsab sekirite building an zeneral, enkli bann manm, tou staff. Par anba mwan, mon annan en depite, Msye Daniel René. Li i take over dan mon labsans e i kouver bann sekirite, bann staff sekirite, plizoumwen. Mwan, mon lot louvraz an gro ki mon fer li pli byen anndan, se dan chamber. Dan chamber, mon louvraz se fer sir ki annan ganny mentenir lord, disiplin, en pti pe sa an gro, epi mon pran lord, direktiv avek Mister Speaker. Okenn direktiv ki i donn mwan dan chamber, mon bezwen reakte o pli vit posib. Mon lot zofisye ki responsab mwan, se mon tonm anba lofis clerk, konman mon head of department. I responsab sekirite kot Lasanble, e mwan mon tonm anba son lofis. Vwala en pti pe rol bann diferan staff, diferan seksyon dan Lasanble Nasyonal. E zisteman, dernyen staff ki'n koze ti en bout ki nou pa ti ankor touse, se sa Sergeant at Arms, parey in koze. En pti pe lo son rol konmsi. Actually, avan mon al lo Sergeant at Arms, zis pour mwan recap, wi, i annan nou resepsyonis osi ki enportan, zimaz Lasanble i enportan. The first kontak ki ou ganny avek Lasanble, lo resepsyon i enportan, ki sa dimoun ki pe koz avek ou, i courteous, i kapab reponn ou bezwen, e sa i tre enportan. Apre, nou annan nou HR ki li'n koze, i osi i enportan, lekel bann staff ki nou recruit, bann staff ki nou retain, e bann staff ki nou train, e li i zwe sa rol, e prezan, the Sergeant at Arms, i en rol tre enportan ki annan dan tou Lasanble, i annan sa dimoun ki ansarz sekirite Lasanble. Savedir li ansarz precinct an antye, fer sir ki bann manm i an sekirite, bann viziter ki vin kot Lasanble i an sekirite, bann propriyete ki trouve lo Lasanble i an sekirite, e parey li menm in eksplike, i annan sa bout dan chamber, kot li ki lead laprosesyon, letan Speaker i desann pour vin dan Lasanble, e letan Prezidan i vini for the State of the Nation Address, li menm li ki lead sa laprosesyon. E i annan sa rol dan chamber, kot li ki fer sir ki lord e disiplin i ganny maintain, e letan i dan chamber i anba gidans Msye Speaker, kot ler zot antre, ou tann i dir all rise. En pti pe parey dan lakour i fer zot osi. E la, tou dimoun i leve, e prezan li i annan sa ki dan son lanmen apel mace. Sa ki dir avek lotorite Speaker, the mace. E prezan li met sa mace dan sa pozisyon, kot i montre pour dir Speaker is in the house. I en presiding officer, sitting i on, nou kapab konmanse. E li son rol i tre enportan akoz, Karen, mon pa konnen si ou pe vwar partou dan lemonn, kot i sekirite, sirtou kot bann parlman i en gran keksoz, ou konnen. Tre o nivo. Wi, wi, bezwen en sekirite ki ase o nivo, bann dimoun i ganny byen train, bann dimoun i obzervan, vizilan, e akoz tou moman, politik i en keksoz ki vitman volatile. E konnen, nou pe kapab clash bann lide, clash lo en fason fer, e i annan en kantite lemosyon ki vin avek. E parler, sanmenm sa ki Speaker li bezwen met lord dan letan i pe preside over. E okenn moman kot Speaker pe donn en ruling ki en manm pa pe ekoute, se serzan li ki pran sa rol, i pou met sa dimoun deor. E normalman, dan nou standing orders, letan i dir ou met ou deor, ou pa dan ou lofis ou, ou al an deor baro. Sorti dan premises. Ou sorti net dan premises Lasanble. I zis parey, i parey pour en staff osi, si ou dir ou ganny met deor, ou al an deor Lasanble, en viziter osi tou. Non, non, pa pour lo premises ou. Serzan avek son tim sekirite, i pou met ou an deor Lasanble, ou pou ale, ou pou pran ou sak, ou bann pti zafer ki ou annan vin avek, e ou pou al an deor Lasanble. Ziska ler, pardon? Come back the next day? Ou ava come back si sa letan ki'n ganny defini par Speaker, oubyen si sa direktiv in ganny pran par Clerk Lasanble, then sa dat ki'n dir ou pour retournen, ou retourn sa dat ki'n dir ou. E nou bann sekirite i annan en strict protocol zot, ki zot swiv. E zot fer sir ki sa i ganny maintain. E zot osi zot annan sa enparsyalite dan lafason ki zot fer zot travay, e zot osi zot fer li, zot fer sir ki zot pe annan sa respe pour viziter, pour bann manm, e fer sir ki zot annan sa sekirite, e anmenmtan fer sir pour dir prosedir se prosedir, ou pa bend the rules pour personn. Ou ganny swiv à la lettre, parey nou dir. Zisteman, annou al en pti pe lo text avek bann calls ki'n antre, pangar nou bliy dir bann dimoun, i annan en madanm ki'n call tre, tre boner. E li, i pe pas en konpliman. I anvi felisit ou pour travay ki ou pe fer, i dir ou konnen ou louvraz ki ou pe fer, i enn ki nob, enn ki vreman pa fasil, me selman i annan en kestyon anmenmtan avek sa konpliman, mon pa konnen si ou pou kapab reponn. I dir, i konnen ki Speaker i la, nou pe koz dan chamber la, i konnen ki Speaker i la ki donn son ruling, me selman ou ki konman Clerk Lasanble, letan i annan sa bann dezord, koumsa mi dir, letan i annan sa bann dezord ladan, eski ou konman rol, ou pa kapab donn, eski ou pa kapab donn en ruling, fodre absoliman Speaker konmsi ki dir keksoz? Well, letan ou dan sitting Lasanble, se Speaker ki preside. Napa pouvwar konmsi. Clerk napa pouvwar pour fer okenn desizyon dan Lasanble. E Clerk li osi anba direktiv Speaker, letan i dan Lasanble. Sa ki Speaker i dir mon fer, mon fer. Akoz Speaker ki preside. E la, li ki annan sa lotorite dan son chamber. I parey en ziz dan son lakour. Li ki preside. E Speaker osi parey letan i dan Lasanble. So Speaker ki donn lord, e manm i swiv lord. Byensir, zot kapab dir, zot kapab deba avek Speaker, dapre standing orders i dir sa, zot kapab argimante, me selman the final say se Speaker. Speaker ki donn sa final word. Wi, wi, ki donn final wording. E si i dir pour met ou deor, si i dir ou reste trankil, ou bezwen swiv. E lo kote disiplin, Clerk li, i bezwen zis ekoute. Wi, ou la ou regarde, e Speaker li i fer son bout ki toultan i fer. E si manm pa pe ekoute, then i annan sa rekour, parey nou vwar la, Sergeant at Arms, i pou donn sa direktiv Sergeant at Arms, lenstriksyon Sergeant at Arms pou fer, e normalman letan Sergeant at Arms i vini, bann manm i leve, zot ale, Sergeant at Arms i al avek zot, zot sorti. So, tou manm i konnen sa. Pour dir Speaker, son final, sa ki i dir, se i final. Sanmenm sa. Wi, wi, wi. Clerk li napa nanryen pour li fer dan sa bout. Wi, wi, wi. Sa Clerk li bezwen zis gete li dan sa sirkonstans. En lot text, Madanm Isaac, i dir, "Hi, is Madam Clerk the pivotal person who literally ensures the good functioning of the National Assembly? And can I assume that she's her own boss?" Non. Mon kapab pa konmans ek sa dernyen bout la, Carol, en? Are you your own boss? Mon pa mon own boss. Akoz servis ki nou donnen, nou donn servis dan members nou. Members ki nou boss. Akoz i parey ou dan nenport ki landrwa ki ou pe donn en servis ou kliyan. Ou kliyan ki dir ou ki zot anvi. E ou fer ou mye pour donn ou kliyan sa ki zot pe demande. E Clerk li, i annan sa group dimoun ki pe donn bann manm sa servis. E alor, tanzantan, ou va avek zot, ou monitor, ou evalye ou bann servis, ou demann zot zot lopinyon lo ki mannyer ou kapab improve. E ou atantiv pour ekoute, ou obzerve, ou vwar lekel bann keksoz ki petet ou vwar zot manke, so ou donn zot sa. E Clerk li, i raport direkteman avek Speaker li. Direk. Wi. I raport direkteman avek Speaker, akoz menm si li i head Secretariat, se Speaker ki ansarz Lasanble. Speaker ki ansarz Lasanble, e Speaker ki maintain sa limaz Lasanble. Li ki ansarz precinct, li ki ansarz tou keksoz ki annan pour fer avek Lasanble. E prezan li Clerk, li, i bezwen raport direkteman akoz i annan bann louvraz ki annan pour fer avek chamber, komite, tousala i tonm anba rol Speaker, ki li Clerk i donn sa sipor, sa bann servis. E non, clerk i pa son own boss. Non, non. E zisteman, ou la dan Lasanble, letan i fer, i annan en bon pe telespektater ki kontan regard Lasanble, me selman ou pandan en sesyon lazournen Lasanble, konmsi depi bomaten 9 er, dizon, i ale ziska 5 er, 6 er, tou, ou'n la, ou'n vwar. Konmsi i annan dimoun ki dir Lasanble i boring. Pa fatig ou sa, pa asize tou sa letan? Non, mon very passionate about louvraz Lasanble. Manm, zot rol i tre enportan. Dan sa trwazyenm brans, dan sa enn sa brans, pa trwazyenm brans, dan enn sa brans gouvernman, zot rol i tre enportan. Lalwa i ganny pase dan Lasanble. Napa okenn lot landrwa ankor ki lalwa i pase. I ganny amande, oubyen nouvo lalwa i ganny anmennen. Se zis dan Lasanble. Napa en lot landrwa ki bann travay, mannyer depans gouvernman i ganny fer, i ganny scrutinize, kot i ganny gete an detay ki mannyer pe ganny depanse, kestyon i ganny demande bann minis pour keep them, pour fer sir zot pe ganny hold accountable. Se zis Lasanble ki annan sa pouvwar dan Konstitisyon pour zot fer. So pour mwan, mon passionate about sa travay, akoz sa travay ki zot fer, i en travay ki demann bokou lo zot kote. Zot bezwen resers, zot bezwen pe kontinyelman lir, zot kontinyelman annan bann lenformasyon. E mon vwar li en travay ki son, konman dir sa, son rezilta i tanzib, akoz letan ou pe improve lavi dimoun, ou pe anmenn benefis dan zot lavi toulezour amelyore. Ou vwar, e prezan bann travay ki manm i fer, ou vwar. E letan zot pe debat dan Lasanble, mwan, mon apresye, mon kontan sa bann deba ki zot pe fer, akoz, letan ki vin dan deba, in vin wi, wi, entans, wi, wi, i annan bann bout politik, byensir, bann politisyen sa. Politisyen, byensir, pandan sa bann lesanz lide, mon lide ki pou pli bon, mon ti war dan fason, mon war dan fason. Sa bann manm i pou fer. E nou, sekretarya, nou konnen pour dir, parliament is about parle, parle se koze. So, bann manm i fer, zot fer deba, zot fer koze. E mwan, pandan sa bann letan, letan bann manm, zot pe fer zot travay ki Konstitisyon i donn zot pour zot fer. Nou, sekretarya, sa de, lontan nou ti asiz zis en zour. Konmela de zour. I vedir ki nou annan de zour kot petet si ou pa ti pe kontinyelman fer ou travay administratif, ou ti pou vwar, ou ti pou annan en backlog travay. Akoz letan sesyon Lasanble i ganny fer la, travay kontinyen li in the background. Peyman i bezwen ganny fer. Tou keksoz i bezwen ganny fer. Tou keksoz i bezwen ganny fer. E nou, letan nou dan Lasanble, dimoun i kontan demande, be ki zot pe fer lo sa bann laptop, par egzanp? Bon, sirtou mon demande parfwa. Wi, wi. Be lo sa laptop la, nou kontinyen pe travay. Bann email i kontinyelman antre. Par egzanp, letan annan question time, minis pe vini dan chamber. Nou annan en progranm ki nou servi, ki nou regarde eski minis in arive, oubyen sa enn sesyon kestyon pe delay, pe al en pe plis letan, dir minis pa vin konmela, lot minis. Oubyen i annan bann email ki pe antre, ki bann manm pe dir ou anvoy tel dokiman ki ou ti anvoye, petet mon pa pe war, oubyen manm i kontinyelman, bann komite pe zwenn zot. Ou pe demande lekel bann komite ki pe meet pour ou share lenformasyon, ou pe kominike avek Speaker an menm tan dan chamber. So, letan ou la la, ou lizye i partou. I partou. Akoz it's like ou pe esey manage tou keksoz, fer sir ki bann manm pe ganny tou sa. You all over the place, konmsi. Everywhere. Ou la dan Lasanble, dan chamber, e ou dan sekretarya osi. Bann managers pe liaise ek ou, pe demann ou, petet keksoz pe go on ki pou arive, ki nou fer, ou panse nou fer tel meeting, tel zour pour nou get tel keksoz. Ou pe fer tou sa la an menm tan ou. E letan ou fini bann ou travay mardi, merkredi, i bann zour ki en pti pe pli entans, pli stressful akoz ou sitan pe fer tou keksoz ansanm, i pa parey. E prezan letan ou fini sa de zour, ou bezwen sa zedi, vandredi, kot prezan ou bezwen get sa bout sekretarya prezan. Wi, prezan fer bann meetings, strategize lo ki mannyer nou pou improve keksoz. Ou annan bidze i vini, sorti kot finans, ki ou bezwen gete, prepare. So, tou sa bann keksoz, annan diferan proze osi. So, ou vreman busy. I annan kantite keksoz ki pase. Kantite keksoz. Sirtou sitting. Do not get carried away selman. Non, non. E pour ki'n text nou la, nou pou fini avek sa text sa, Tania. Wi. Pour ki'n text nou ki pe demande, ki si pe dir ki rol, ki responsabilite clerk, depi bomaten, letan in la avek mwan. In eksplik en pti pe son rol konman clerk dan Lasanble, e letan i pa dan Lasanble, kwa ki i fer, ti pe zis dir sa. E parey nou'n dir, e madanm osi ti pe demann son, si i napa pouvwar, letan i annan bann dezord dan Lasanble, parey ou pe text. Non, i napa pouvwar. Se Speaker ki donn pouvwar, parey in dir. Lo sa not, Madanm Tania Isaac, mon tre kontan. Si nou pou koze, nou pou koze ziska 9 er bomaten. Mwan osi, mon krwar. Mon tre kontan nou'n fer li, nou'n reisi kapab met en randevou pour sa 28yenm laniverser Trwazyenm Repiblik, sa Lasanble Nasyonal, travay la, parey ou dir, all over the place. Me pas en bonn zournen ozordi. Mersi bokou, Carol. Mon byen apresye ki mon'n kapab ganny sans vin dan Bonzour Sesel pour koz lo travay ki en pasyon pour mwan. Pour premye fwa. Wi, wi. Mersi. Mersi, Tania, e bon kouraz.